Yeah, guys, una well done. Another day don show. Jeremiah Olofofo. Ah, wow, we go hold you here, you go dodge us. You go go another side, we go hold you, you go dodge us. You go go this side, we go hold you, you go dodge us. If you really, really go pastoral school, or as you talk, say God call you, or as una the usual language say God call una. E mean say as God call you, come say make come preach give people, or make you no put preach, e make come talk to, or maybe man or be professor, or be which your prophet, or be which your you say you be sef. You no put am inside your mouth at all say make you preach salvation. You no put in your spirit say make you lead people to God. I mean, like, on your pulpit, make you preach, make people repent. That one no dey for your, e no dey for your ministry. Must it always be say we go always look for something to sell to people to make money? Na im be your own ministry. Na im be where you specialize in. Because I know say, I mean, men of God, they will still talk say you get the area where you specialize, where God put in you, where God bless you with. Your own na to extort people. Na im be your own. Na im be your own way of where God take bless you. Okay, now let me know. Make una listen to am. Make una listen to God. Make una listen to Prophet Jeremiah Olofofo again. Make una listen, abeg. Long ago, they cannot make it. They are taking your golden spoon while you were young. That is for star. Let me also let you know about the things of God. This is a golden spoon. Listen to me. This spoon is not a spoon. It's a prophetic spoon. This is a prophetic spoon. Now, I am about to now give to you. Who art thou that say you cannot enjoy your labor? Who art thou that say you cannot enjoy your food? Right now, this golden spoon is ready for you. It's a prophetic golden spoon. I want to give it to you. I want to give it to you because I want your life. There is sweetness in your life that which the enemies have taken down. If una watch well now, wetin Jeremiah dey do be say, e no dey come out openly now dey talk say e wan sell. E say, "I want to give it to you," but at the end of the day, no be free. You go must buy am in a way. Either you buy through his vendors, wey go fit deny easily if the case enter court now, say they sue am now, say e enter court, you go say no be him sell, say na vendors. But where the vendors from get am? Where the things they emanate from? Where the things they, where they from get am from? Na from Jeremiah church. And na him bring them come out. But for him now to tell una say, just like the first one, he say 2,000, 5,000, this and that. E no wan put am like that again. Make e be like say, make e no be like say him dey sell. E dey be like say e dey give am out for free, but e no be free. E no be free. And if una watch, Jeremiah now no dey use, like, things wey they go fit dey call am now to involve am now say e get, whether e get NAFDAC number or e no get NAFDAC number. Now e bring spoon now. Just because e know say people no go begin ask now whether spoon get NAFDAC number. Na objects na im dey sell now. Objects na im dey introduce to people now. Objects na im dey use now dey carry out im message how im go take sell to people. E no dey use anything like wetin dem go fit call am now say whether e get NAFDAC number. But as God wan catch am again now, e go use, dem no advise am well now. E go use sugar. E go use sugar now for this one. My people, all of una know say sugar sef suppose get approved number from NAFDAC. So the sugar wey dem use now, e get, is e approved? E get NAFDAC number? Na the thing wey VDM dey ask now. Na im e dey ask. Some women dem wey no get, wey no balance, wey make thick like katanga, dey come out dey talk say, but VDM, e dey dey two-sided. The time wey man wey e come out say e use juju, say VDM no talk about that one. Say but reach Jeremiah own turn now, e dey talk about Jeremiah. Say Jeremiah, VDM get bad belle for Jeremiah and wetin dem dey call the other man, Apostle Suleman. If people do wetin no dey okay, if person talk about am na bad thing. No be Apostle Suleman come out talk say dem go usurp, dem go, God abeg o. So as na God, man of God now, if somebody talk, if dem talk wetin no dey okay, and somebody talk wetin dem talk say no dey okay, say e no dey okay, na bad thing the person talk. E don turn bad belle be that. Na all this thing wey una dey do wey dey make people dey continue for Nigeria to dey use una. Na im dey go, because for una to come out say this wey you do no good, una no go fit talk am. Maybe because the person na una person, or una go the person church, or the person una look am as una father, or one way or another. That's why they go continue to dey use am. So as soon as somebody just talk, as soon as somebody just talk, e turn problem. Una look am as hatred. Wey no be so. If e talk good, they go talk say e talk bad. Na dem talk say na wetin dem dey call am? Say Trump do this, Trump do that. He say Trump, they go overthrow Trump. He say they go impeach Trump. They go this, they go do that. Now people dey talk now say e no go dey okay. All these things wey all these men of God dey do na guesswork. If e fall in, just like the one wey Apostle Suleman talk, if they say e fall in now, they go say, hey, na the highest man, he don prophesy, he talk am before. As e no fall now, e dey dodge up and down. People talk now, e say na bad, na bad belle. This one wey Jeremiah dey do now, na e good. Sugar wey all of us dey go buy, dey use. He say this one na prophetic sugar. He say na prophetic sugar, sugar wey he go buy from store. Golden spoon. Anyway, make we continue to listen. Hey, God, I beg you. I want to let you know that this time around, there shall be no going back. Try this one. Well, how you going to try it? You're going to use this one with what is called, there is a sugar here. Make I ask you now. When somebody tell you say, try this, no be try your luck be that. Na be say the ones wey he do since, even the water, the keys, and all of those wey he sell all that time. Anybody don come out of all those wey buy water, buy prophetic water, buy prophetic catapult, prophetic stone, prophetic key. Any of them don come outside, come give testimony, say any of those things work for them. Any of them don come outside, talk say that catapult wey he sell, say if you take and stone your enemy, your enemy go blind. Any of their enemies don blind? Anybody don come give testimony? Now they come out, now they say, try this one. For somebody to tell say make you try this one, that is to say, even confidence in that wey they sell no dey. He say make you go try. That say, na try your luck, he dey tell you say make you go do. And he say, na God na him send am. Can God send you to go and give somebody something to try? Anything wey God don give you, anything wey God give you, na assurance be that. No be try your luck. No be try. Make una dey open una ears, make una dey listen. Make una try dey analyze well for wetin people dey tell una before una go go into the situation wey una dey put una self. This is called a sugar. This sugar, A sugar. which is here, and you're going to see how it works. You're going to use it because this sugar, it is also blessed. Are you hearing me? Now, this spoon, you're going to carry this spoon, you're going to put it right inside here. Listen, this is how you're going to do it. You're going You go sell spoon, you sell sugar. Now you go see the direct people on how to carry spoon, put inside sugar pack, bring sugar, come outside. Just to say, you no even get anything to talk about. You no get any good thing to convince people with. You no get any good language to convince people with. You dey use that one dey buy space. I will show you. You use this spoon to put inside this pack. You go take and bring out like this. You go take am Tuesday, take am Monday. Na tablet. Na prescription. This Jeremiah, look for something. If you go your pulpit, preach to people, preach salvation to people. Na bad thing? Abi God no put that one inside your mind, say, as a man of God wey you call yourself, or as a prophet wey you call yourself, because me, I no call you all those, because I know say you no be am. I know say you no be am. No be say I dey judge you, but it is obvious. If all of this thing wey you dey sell since now dey work, I dey very sure say all the members of your church, dem for don hold money. Dem for no dey wallow in poverty anymore. But you go still dey come out just because you don see them, you don catch them where you catch them, you don see them as gullible members, wey dem no wan listen, dem no even wan use their mind take think. Even those wey go school pass you, those wey dey learned pass you, wey get sense pass you, dem still, in short, e dey hard me to talk because the language wey I wan use, I know say Facebook no go like am or TikTok no go like am. I'm telling you, Jeremiah, stop to dey deceive people. Stop to dey deceive people. No be if dem catch you here, you go here. If dem catch you here, you go here. The next, after this spoon now, you go still think whether na kpako dem go dey sell now or na tree dem go climb now to jump, come down now to jump into their destiny now. You go, we dey wait. But stop all of these things. And make una stop to dey talk say somebody get bad belle for this pastor. Dem no dey do well, so somebody got to talk. If you catch una, you no catch us.